Na ulutaga saka na mataka edaidai, sega ni tu tani, na ulutaga koto na ivolavula, mo matalia mai ena vuku i Jisu. Mo matalia mai ena vuku i Jisu. Ena tikina e rua, koto kina na tikina koula. A sa matalia na yagona e matadratou, a sa serau na matana me vaka na matanisiga, ka sa vulavula mai na nona isulu me vaka na rarama. Da raica toka na lesoni na macawa oqo, sa lesoni vinaka dina vei keda. Me tekivu mai na Moniti ka yacova na siga e nanoa, ka vaka e buli cake tiko ga na itovo ni noda rai kei na noda vakabauta, me rawa ni da yacova sara na vosa oqo na matalia ki vei keda, vaka na kena ivunau eda na vakarau rogoca na mataka nikua. Ena Moniti, na veilomani kei na vakabauta cakacakataki. Tusiti, mo lako vua na Kalou ena yalomalumalumu. Na Vukelulu, mo lako, mo kakua ni vakataki ira na dauveivakaisini. Lotulevu, meda gumatua vata ena masu ena vukudra na italai ni Kalou. Vakaraubuka, na duavata, na veiciqomi kei na inuinui ena loma ni lotu. Kei na Vakarauwai, mo kilai ira na dau vakavu ca, ka mo kakua ni veiriti kei ira. Au kaya tiko ena mataka nikua, e vaka sa vakarautaki keda tu ga na vakasama kece mai na Moniti yacova na Vakarauwai me baleta na iulutaga bibi ena mataka edaidai. Ka rawa kina ni da na cakacakataka na kena tosoi ki liu, tosoi ki liu na cakacaka ni Turaga, me vaka na kena vakasama levu, na kena tatadra era sa biuta ki vei keda na turaga na qase levu. Vola ni Maciu e vica toka na kena inaki lelevu. Dua, me dusimaki Jisu vei ira na Jiu. Ni ko Jisu na Mesaia, o koya ka lako mai me mai vakataucokotaka na parofisai ka yalataki tu me baleti koya. Kena ikarua, me mai dusimaki tale ga ni o Jisu ena cati ena dua na gauna. Ia tukuna toka na vakasama bibi oqo, kei na kena ikatolu, me vakatakila na vua ni nodra cata na Turaga, sa i koya na kena tubu cake na kedra maliwa na kai veimatanitu tani era na vakabauti Jisu Karisito. Oqo na vakasama levu e koto ena inaki ni nona volavola o Maciu. Sa kauti iratou o Pita, Joni kei Jemesa na Turaga ki na ulunivanua ni veivakamataliataki. O Jisu ni oti e bogi ono ena nodratou a tiko vata voli, ka cavuti kina na vosa levu eso me vaka e cavuta na Turaga ki vei iratou. Tukuni na yaca ni ulunivanua oqo Mount Tabor. So era kaya ni ulunivanua ni veivakamataliataki oqo ulunivanua o Rimoni. Io, keimami na lako ena 2016, keimami sa lai lesuva mai na Mount Tabor, ka tiko kina e dua na valenisoro, na Church of Transfiguration. Na italanoa eso cavuti kina, cavuti tiko mai liu ena itukutuku ena mataka, ni bera na itukutuku ena mataka nikua, e vakani iratou na lewe 4000 na Turaga o Jisu. 4000 na tagane. O Jisu ena vitu na ibuli madrai. Ena wase 16 sa cavuti kina o Pita na vosa vinaka oqo: I kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Era nanuma, baleta ni ra nanuma eso ni o Jisu o koya e parofita wale ga, ka sega ni Luve ni Kalou. Nona cavuta o Pita, dina ni sa vakadeitaka tiko na nona bula ni sa i koya na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Ia ni da qai rogoca tale na veika e tukuna o Pita ena vosa ni vakasama ni sa laurai nodratou sekavula na Turaga, ka qai nanuma o koya, Turaga, me sa tara mada ga e tolu na vale me nomudou sa tiko kina. Dua nomuni, dua nei Mosese, ka dua tale nei Ilaija. Na vanua tale ya sa rai kina na Turaga, iko sa sega wale ga ni nanuma na ka vakayalo, o sa nanuma sara ga na ka vakayago ga. Ulunivanua oqo e vakatakila kina na Turaga na nona itutu vakalou, ni bera ni na qai cabeta tale e dua na delana, sega ni na matalia, serau kina, ia sa delana ka ravita kina na rarawa, na vutugu kei na mavoa, ena vukuqu kei na vukumu. Mo matalia mai ena vuku i Jisu. Vosa matalia se transfiguration e kena ibalebale ni sa duatani na irairai mai na ka eda dau raica. Ena vosa vaKirisi na metaphor, to change form, to transform or to transfigure. E kau mai na vosa oqo na meta, na change, na pho, to, kena ibalebale to form. Ka buli kina na vosa na metamorphosis, da kila vakavinaka, vei ira na dau tauri biology, a change in form, figure or appearances. Vei keda da vakabauti Jisu Karisito, o keda tale ga e dodonu me na vaqo na irairai ni noda bula, meda na veisau, Mai na dukadukali ki na vinaka. Mai na druka ki na qaqa. Oqo e dodonu tale ga meda na veisau vaka kina, eda na qai rogoca tiko na kena itukutuku e muri. E cauraka na vosa oqo o Paula vei ira mai Roma, ena tikina, ena 12, ena wase e 12 tikina e 2. Kaya vaqo o Paula, ia, dou kakua ni vakatauvatani kemudou kei ira era sa vakavuravura. Ia, dou mataliataki ga. Kena ibalebale, na vosa oqo era sa cavuta tiko na qase ni lotu i mada, meda mataliataki, kena ibalebale, keda dodonu meda irairai ni vosa oya. Na irairai eratou raica na tisaipeli e tolu vei Jisu Karisito ena siga oya, keda tale ga e dodonu me na vaka kina. Macawa sa oti au bau kalougata ni bau digitaki meu tiko ena dua na vuli ena Studio 6, ka veitalanoataki kina vakatabakidua na hard drugs, methamphetamine, na ice, ka dua tale ga na wainimate vou, ragone, e lako tiko mai qo, e vakatokai tiko na fentanyl. E kena ibalebale, e tukuni ni wainimate kaukauwa, ka dau vakayagataki vakalevu e valenibula me ra dau solia tu na vakacegu vei ira era rarawa. Vakayagataki vakalevu vei ira tauvi ira na mate qo na cancer. Ia, era sa qai cokota vata na wainimate qo kei na wainimate methamphetamine, koya sa qai kaukauwa sara. Ka tukuni ni era ni yaco kina na vakasama levu era yaco tu mai Amerika, Afrika na gauna oqo, na zombie. Era sa lakolako tu ga ra via moce, sa lako sobu na uludra. Ra vaka tu ya o ira. Kena ibalebale kaukauwa sara. Ka rawa ni yaco vakavuleqa tale ga ki vei ira. Au vakananuma tiko na veika yaco tiko oqo, sa vaka na noda tovolea meda biliga tani na butobuto mai vei keda. Ia sa toso tiko ga mai na butobuto levu oqo, ka da sa sega ni valuta rawa tiko o keda na iTaukei se na lewe i Viti edaidai. Da raica na iyaloyalo levu. Basika na HIV ena 1989. Dua na ka eda domobula kina, baleta na gauna e tukuni kina, e sega ni dua na wainimate ena rawa ni walia. Na ka eda sa rerevaka tiko. Da sa qai tovolea me caka na kena ivunau wavoki. Au kila tiko na gauna se vunivola tiko ni bula raraba o Talatala Lasaro, a dua tu na kena macawa vakananumi tu kina vakasama oqo na HIV, me kakua ni dewa mai vei keda. Baleta e sega ni dua na kena iwali. Sega vaka ni tu na tauvimate tale eso, matetaka, na katakata, tiko na kena iwali. Amphetamine, e tukuni ka kena isau vakailavo e vakabauti ni 3.9 na bilioni na dola, kena isau. Tubu kina. E rauta ni 7,700 na kisi ni cala mai na kena vakayagataki na wainimate ni veivakamatenitaki. Kau tukuna tiko, oqo e dua na vakasama eda sa tovolea meda biliga laivi. Eda biliga laivi, ia sa toso tiko ga mai ki vei keda na kena vakasama. Da raica kina na vakasama ni basika na wavu mai Vatia. Lako mai kina e dua na submarine. Ka ra kaya o ira na dau soko, e sega ni rawa ni dua na submarine me lako sara mai Aferika, yaco mai Vatia. Ena dua na tina, dua na tinadra, dua na waqa levu e kele tu, sa na qai talai ga mai kina na submarine lailai me na rawa ni mai talaca na ka e tu kina. Au kaya, sega wale ga ni ka meda rere kina ena vuku ni kena sa toso cake vakalevu sara na wainimate ni veivakamatenitaki. Ia, sa tubu tale ga vaka kina na mate dewa oqo na HIV. Sega ni dewa ena kena idewadewa koya eda kila, e sa dewa ena kena vakasama ni kena veisolitaki na matanicula mai vua e dua ki vua tale e dua. Rau vakayagataka vata. Au dau vakadewataka tiko noqu tiko mai valelevu. O yau dau tomitomi. Tomitomi loma ni bai, keirau vakaveiwatini. So na gauna sa tomitomi e taudaku ni bai. Na tomitomi yani ya, au sa na kumuna tale ga mai kina so na matanicula, so na syringe, kei na so na vial era tu kina. Au kila, oi, sa voleka sara ni curu mai vale veitalatala na wainimate qo. Au sa kila ni vei keda qo sa sega sara ga ni dua ena rawa ni na tarova. E so era sega ni rawa sara ni tarova ni sa tu vata sara ga kei keda na wainimate ni veivakamatenitaki qo. Tubu mai na 120 na yabaki 2019 ki na 1,583 ena 2024. Qo na iwiliwili nodra bula o ira era tauvi ira na mate qo na HIV. Ka sa vakayagataki tiko e dua na mataqali kena vakadewataki na wainimate ena Bluetooth. Dau Bluetooth ga o keda. Vakauta na ka vua e dua, lako na Bluetooth mai na nomu talevoni ki na speaker, Bluetooth. Ia oqo sa lako tale ga kina na kena vakadewataki na wainimate ni veivakamatenitaki ka kauta mai na HIV ki na noda vanua. Kemuni na cauravou, na yalewa, kemuni na isolisoli, ni tara na noda vakasama na wainimate ni veivakamatenitaki, sa na tubu mai na sega ni vakatulewa rawa. Sa na tubu mai na sega ni vakatulewa rawa. Baleta na ka ga e taketaka i liu na mona. Vosa bibi. Sa na sega ni rawa ni vakaduiduitaka na tamata mai na veika e veitosoyaki tu. Sa na dau basika kina eso na laba, eso na mate vakarerevaki sara. Sa na kau tani kina nodra bula eso o ira era vagataka tiko. Ko sa vagataki tiko e Viti na ka dau nanumi tu ga ena 1989, ena dredre me na yaco mai. Ia oqo sa tiko. Sa tiko sara ga e loma ni noda vale. Sa sega tale ni tiko e mata ni katuba, sa tiko sara ga ena loma ni noda vale. Na butobuto ena sagai me na kauta laivi na lotu kei na noda vakabauta vaKarisito. Na butobuto toso tiko mai oqo, ena kena igu taucoko ena sagai me na kauta laivi na noda vakabauta na lotu vaKarisito. Basika e dua na gauna sa sega ni qaravi na lotu ena veikoronivuli, ena palimedi, sa sega ni qaravi. Ena rawa tale ni dua na kena cawiri mai, ena basika tale mai kina na vakasama oqo. Matai saka ni vakasama vei kemuni na turaga kei na marama. Na matalia nei Jisu e vakadeitaka ga ni Kalou tale ga o koya. Nona divine nature se na nona identity na Gone Turaga o Jisu Karisito. Koya na vosa ni vakasama levu e tarai, wili vei keda. E kaya na vosa me rogo mai na o lumilumisa, oqo na noqu gone ni toko. E vakadeitaka ni o Jisu e Luve ni Kalou. O koya tale ga e Kalou. Cavuti tale ga na Maciu wase 3 tikina e 17. Tukuna tiko na vakasama oqo, na gauna sa cabe mai kina na Turaga, gauna a papitaisotaki kina, tukuna vaqo, koya oqo noqu gone ni toko, a sa dau vinakati koya vakalevu. Sa vakaio ko lomalagi ka veiciqomi ko vuravura ni sa i Jisu na gone mai valelevu, gone ni toko mai lomalagi, ka sa dau vinakati koya vakalevu na Turaga. Mai sucu ena vale beci, mate ena imatemate beci, ka tu cake tale ga ka sa tiko ena liga imatau ni Kalou na Tamada kaukauwa. Tarogi iratou na tisaipeli ena wase 16. Jisu ka kila vinaka sara tu ga na vakanananu e tu vei iratou. Dina ni sa sauma o Pita na vakasama ya, ia se tiko tale ga na nona doubt me baleta na itutu vakalou nei Jisu. Eratou sa tu ga i kea na tisaipeli oqo, eratou na inner circle, Jisu, o Joni, Pita, vaka kina. A tukuna vaqo na nodratou raici iratou ni ratou sa tu, Mosese, Ilaija vata kei Jisu. A mai vakadeitaki kina na nona itutu vakalou na Gone Turaga o Jisu Karisito. E tukuni sa qai mai vakoti vakadua kina na cakacaka kece ga e dodonu me cakava na Turaga. Na cakacaka vakabete kei na cakacaka vakaparofita nei Jisu Karisito. Ra dau tukuna eso, sa kece. Na ka kece sara ga e dodonu meda bula kina sa tu ena liga ni Kalou bula, koya o Jisu Karisito. Ena Kolosa wase 2 tikina e 9, ni sa tiko ena yagona na ka kece ga, sa sinai kina na Kalou. Sega ni dua na ka sa vo. Meda bula kina o keda na kai vuravura. Biligi tani kina na butobuto, wainimate, na veivakamatenitaki, na HIV. Ena rawa ni na biligi tani ni sa tiko vei Jisu na ka kece ga e sinai kina na Kalou. Na kena vakasama oqo, kemuni na veiwekani, meda vaqaqacotaka tale na noda vakabauta. Baleta koya ga sa vakabauta na Luvena sa rawata na bula, ke sega, sa sega tale ga ni tu vua na bula. Me qaqaco na noda veitokani kei na noda veiwekani vata kei Jisu Karisito. Veitokani, na nomu fellowship, nomu veiwekani, na nomu relationship vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. E rua na vosa oqo sega ni yali vakadua tiko vei au. Gauna au tuberi kina na vakasama ni tubu cake vakayalo, sa oti na soli bula, sa qai tukuna vei au, koya tu veituberi, nanuma tiko na nomu veiwekani kei na nomu veitokani. Veiwekani, relationship, kei na nomu veitokani, nomu fellowship vata kei na Turaga. Veiwekani, e rawa ni luvemu, dua na gauna sa lako tu o luvemu, lako i Amerika, sa oti. Na nomu, se tiko ga nomudrau veiwekani, e nomudrau fellowship sa na oti. Sa na oti, sa na oti nomudrau fellowship, nomudrau veitokani. Sa sega ni vaka na nomudrau dau veitokani tu e liu. Io, na veitokani vata kei na Turaga e dodonu me na qaqaco, me dei ki vei keda, me na rawa ni na vinaka kina na noda veiwekani kei na noda veitokani vata kei na Turaga. O koya oqo o Jisu, o veivakurabuitaki, a ivakavuvuli, Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu, Tui ni sautu. Koya oqo na Gone Turaga o Jisu Karisito, e rauti keda ka sa mai dusimaki vei keda ena nona iserau matalia, sa i koya oqo e dodonu meda na vakabauti koya. Eda na vakamataliataki tale ga o keda ni da dau cabe vakawasoma ki na valenilotu. Noda valenilotu Vica na mataka e tou mai lotu tiko i valenivolavola eke, era sa cabe tiko mai kina o ratou na cakacaka tiko vei Rups, o ratou na cakacaka tiko vei Vinod Patel. Era sa mai lotu tiko. Au sa vakamasuti keda na veiwekani, meda cabe mai ki lotu. Ena nona valenilotu na Turaga. Valenilotu sa vakatabuya na Bose Levu ko Viti me mai qaravi kina na sokalou. Ni cabe mai, meda mai lotu eke. Au rai tale ga eso na gonevuli era sa cabe mai, vei kemuni na gone, ni dau siro ga ki na bus stop sara, lako mada mai ke ni mai masu ni qai lako. Suka mai, ni masu ni qai cabe ki nomuni vale. Eda na matalia ni da gumatua ena wilika na vosa ni Kalou kei na noda dau masu. Dua na itukutuku au tukuna vei iratou mai Valelevu. Au mai Valelevu yabaki 28 ga kina. Au sa marautaka dina noqu cakacaka. Au tukuna vei iratou, na gauna sara ga au sa rogoca mai kina e gusumuni ni ko ni sa oca na lotu, ni ko ni sa oca na lotu, ni sa drakai na lotu, sa na qai bau yaga tu na nona mai vakaitavi tu vei keda na qase ni komo oqo. Kau vakanuinui vei keda tale ga ni yalovinaka meda guta na cabe mai na valenisoro, na valenikalou, meda mai vakasavasavataki, meda mai vakani, vakaukauwataki noda veiwekani vata kei na Turaga, me na rawa ni na vinaka kina noda bula ena bula oqo, ka vakauasivi na bula sa bera mai. Era kila vinaka na lewe ni sere, dua na ka dau leqa kina o keda na gauna. Dua na ka na dau leqa kina o keda na gauna. Ratou na lewe ni sere ratou kila vinaka. Le rua se le tolu, au sa dau ni sere tu i ke. Vuli sere lako ga. Gauna ga sa 10 kina, 10. Veitalia ka se bera ni mate dua na sere. Ena vakasama levu meda vagataki gauna. Gauna oqo. Gauna oqo. Vagataka vakavinaka na gauna. Au nanuma tiko na ivunau, nona turaga na qase levu vakacegu na macawa rua ni liu. Tukuna o koya meda kakua ni dau bera i lotu. Meda kakua ni dau bera. Vakasama meda kakua ni dau bera. E sega ni noda lali na iotioti ni lali. Noda lali na ikarua kei na imatai, ya na noda lali. Meda kakua ni dau bera. Sa wawa tiko na Turaga waraki keda i ke. Oqo tale ga e sala meda na vakamataliataki kina na noda bula o keda na tamata vakabauti koya. Sa raica na noda ivalavala vinaka na tamata kece ga, ena vakarokorokotaka na Tamada sa tiko mai lomalagi. Karua ni vakasama. Matalia nei Jisu e vakadeitaka na inaki ni nona lako mai, the purpose of his coming. Nona mission na Turaga, nona lako mai. Meda mai rawata na bula, ia meda rawata vakalevu sara. Levu ni rogo ivunau tou sa cakava tiko qo. Sega ni caka rawa. A bini ni vunau. Da sa rogoca. Levu tale ga na reli. Levu tale ga na ivunau e lako kina. Levu na veimataisoqosoqo. Sa levu tale ga na ivunau. Ia na cava eda cakava tiko? Ni sa mai solia na nona bula na Turaga o Jisu Karisito, meda rawata na bula, meda rawata vakalevu sara. Na inaki ni nona lako mai, kedaru tale ga medaru cakava vaka kina e dua na ka ena vuku ni nona soli bula na Turaga. E talai tiko vei au na ivola nei Paula vei ira kai Filipai, kena wase e 1. Nona lako mai o Jisu me vakabulai keda mai na lewa ni butobuto. Rogoca tiko, na butobuto has its own authority. E lako mai o Jisu me vakabulai keda mai na nona lewa na butobuto. Ke bale sa tiko na butobuto, tiko tale ga e dua e lewa. Ka sa tosoya tiko mai, tosoya tiko mai. Na gauna eda via malumalumu kina na noda veiqaravi vakayalo, na gauna tale ga sa totolo mai kina na butobuto. Ni kaukauwa, tu vakatikitiki tu na butobuto. Jisu tale ga koya sa rawata kina, eda rawata kina na bula ena vuku ni nona dra. Jisu tale ga na iyaloyalo ni Kalou sa sega ni rairai. Ka vakatuburi e liu ka qai muri na ka kece ga e sa caka. Sa cakava na ka kece ga Jisu. Sa cakava na ka kece ga koya ka me nona tale ga. A sa bula e liu, sa muri na ka kece ga, ka sa vakataudeitaka na ka kece ga o Jisu. A ulu tale ga ni yago, soqosoqo lewe ni lotu o Jisu. Mai na ivakatekivu, na ulumatua, na ulumatua mai na mate. Kemuni na veiwekani, au sa vakanuinui vei keda. Ni da sa kila na nona inaki, nona lako mai na Turaga, o kedaru tale ga me daru lako yani ka cakava na lomana e vuravura taucoko. Macawa sa oti, macawa oqo eratou lako mai eratou na daunivei, eratou na komiti ni bula raraba ni Wesley Division. Dua na marama e liutaka tiko mai. Lako mai o koya sa mai tukuna vei au, talatala, a cava mada meu cakava meu na rawa niu na qarava kina vakavinaka na itavi? Au tukuna sara, dua na taro vinaka qori. Sa macawa vica nomu taura toka? Macawa tolu. O kedaru tautauvata. Ia au tale ga sa qai macawa tolu tale ga noqu tiko i valenivolavola. Oi. Ia, qo ga na ka au na veivakasalataki iko kina. Na bula raraba, mo rau lako vata tiko na veivakalotutaki. Lako vata tiko na bula raraba kei na veivakalotutaki. Baleta na sega ni rawa ni lako duadua bula raraba. Sa lako bula raraba, lako na veivakalotutaki. Ni sa bula koya, koya tale ga na rawa ni veivakalotutaki kei vei ira na tamata kece ga. Na kena nona lako mai na Turaga me kau tani butobuto. Sa mai talanoataka oti tale ga o Jisu. Talanoataka tale ga, e sega ni talanoataki na ka me baleti Jisu ena ivola nei Maciu. Ena ivola ga nei Luke, a tukuna vaqo, e rau sa rairai mai ena iukuuku, Mosese vata Ilaija, ka rau vosataka na nona ciba ena vakayacora o koya mai Jerusalemi. Au kaya tiko mai na ivakatekivu, sa matalia na kena irairai, ka sa vakatakila ena ulunivanua oya, ena sega ni cabeti tale, sa na cabeta e dua na ulunivanua ni rarawa kei na mosi, da bula kina keda kei ira na noda vuvale. Nona mai vakatakilai koya na Turaga me kauta mai ki vei keda na inaki ni nona tiko e vuravura. Dua na itukutuku vinaka na tukuna vei keimami o Archbishop Peter Lloyd Chong. Tukuna tiko o koya, na nodra leqa o ira na cauravou edaidai e tiko i lomadra. E tiko sara ga mai loma na vu ni nodra leqa. So na leqa vakavuvale, so na nodra leqa vakataki ira na nodra icaba, e tiko e loma. Kevaka eda na saga meda na veisautaka ena sala kaukauwa, ena sega ni bera, era sa rebellious. Kevaka eda na saga meda tuberi vakamalua, tuberi ira vakamalua, sa na qai tekivu mera lialiaci ka ra na lesu tale mai vua na Turaga. Sa rerevaki na butobuto. Ka cava eda sa cakava tiko kina? Ia meda veivuke ni colata na noda icolacola kece ga, meda na rawa ni na vakayacora kina na ivunau i Karisito. Matai ni vakasama da sa rogoca kina na nona identity o Jisu. E karua ni vakasama edatou sa rogoca kina na inaki ni nona lako mai na Turaga. Qo sa na ikatolu ni vakasama. Ena matalia ni yago i Jisu, e vakadeitaka na nona itukutuku, na nona divine message na Turaga. Tukuna vaqo na itukutuku: Qo noqu gone toko, au sa dau vinakati koya vakalevu, muri, dou rogoci koya. Dou vakarogoci koya. Au kaya oti, sa levu na ivunau eda rogoca, a levu na itukutuku eda rogoca, e sega ni macala yaco ti vei. Sa oti qoka e 2000 na yabaki kena cavuti na vosa oqo, dou rogoci koya. Cava sa cakava tiko o vuravura? Dou rogoci koya. Sa mai vakayacora oti na Turaga na nona cakacaka. Kevaka eda na sega ni rogoci koya, eda na sega ni kauta laivi rawa na butobuto. Era na rusa na tamata, eda na beitaki o keda. Eda donumaka na gauna vinaka oqo, ka da sega ni rawa ni na kauta yani na itukutuku eda rogoca mai vua na Turaga kei vei ira na tamata kece ga. Paula tukuna vei ira na kai Roma, au sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka i Karisito, ni sa i koya ga oqo na kaukauwa ni Kalou me vakabulai kina ko ira na tamata. Kena ibalebale, na HIV, wainimate ni veivakamatenitaki, era na bula ga ke sa lako ki vei ira na vosa ni Kalou. E kaukauwa, qaqa, ka mucu ga na iseleiwau batirua. Dua tale, meda tukuni Jisu yani mera vakabauta na itukutuku, mera vakabauti Jisu tale ga. Levu na itukutuku sa lako, sega ni rawa kina na vakabauta. Ena Roma wase 10, tikina e 17, eda sa kila ni sa rawa na vakabauta ena vakarorogo, kei na vakarorogo ena vosa i Karisito. Vinakati keda na Kalou me dau vakarorogo, da rogoca na vosa ni Turaga, meda kauta yani na kena itukutuku. Na itukutuku mai vei Jisu meda kauta yani i vuravura kece ga, me caudre kina na noda rarama, mera raica na noda ivalavala vinaka na tamata kece ga, ka vakarokorokotaki koya na Tamada sa tiko mai lomalagi. E dua na sere, au na sega ni vinakata me ratou laga, au sega ni vinakata tale ga mera laga, au na wiliki ga yani. Nona sere, au sa lako i vale na macawa sa oti, rau tukuna sara vei au na makubuqu, keitou lai Sunday school i Arawa, qo na neitou sere. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Sa bolei keda na turaga kei na marama edaidai ena sere koya. Eda na caudre tiko se sega? Eda na matalia tiko se sega? Se sa na cavuti vei keda na vosa va, tou na tovata, e se da na tiotio, na butobuto, vosa va neitou, eda na polopoloa ena kedra irairai na tamata kece ga. Meda sa cabe yani ki vuravura, lako yani ki vuravura, vakalotutaki ira na vuravura kece ga. Ia meda cila, meda cila, meda cila. Eda sa irairai kei Karisito ena vanua eda bula voli kina. Ceguvu na Turaga na nona vosa sa rogo rawa vei keda ena mataka edaidai.